فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. Mereka tinggalkan generasi di belakang mereka, anak-anak yang suka melalaikan salat, lalu kemudian mereka mengikuti syahwat. Ampure, mangkin kanak-kanak bajang jamaah senamian, isiq lueq saq sampun ngelaleang saq ibadah, saq aran ibadah salat. Tetu atau ndeq? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Kaum muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat, mamiq-mamiq tiang, sanak bije, wayah anom, para pelingsir, pengurus Masjid Al-Awabin Gomong Lama Mataram, singkatnya selapuqan saq hadir malem niki yang tiang hormati. Puji syukur tebareng-bareng panjatang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq malem tanggal 27 Rajab 1444 Hijriah, tiang pelungguh sami senamian mauq tebareng-bareng pulih rauh leq masjid yang tiang pelungguh sami cintai niki, dalam rangka tepade bareng-bareng peringati Isra dan Mi'raj Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat kance salam semoga tercurah kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu-satunya manusia, satu-satunya nabi, bahkan satu-satunya makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala saq mauq kehormatan bedait langsung kance Deside Allah Ta'ala di Sidratul Muntaha. Ndeq naraq manusie, ndeq naraq nabi, ndeq naraq malaekat, bahkan sekelas Jibril sekalipun saq mauq kehormatan sebagaimana yang didapatkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang sering tiang pelungguh sami pirengan, sering tiang pelungguh sami dengar di salawat terahim saq biase teputer 5 menit menjelang azan. Kalau di RRI Mataram wajib teputar 5 menit sendeqman azan subuh berkumandang. Leq antare bunyi salawat rahim nike, jamaah rahimakumullah, يا من أسرى بك المهيمن ليلا نلت ما نلت والأنام نيام. يا من أسرى بك المهيمن ليلا. Eh, gamaq Deside Nabi, saq telampaqang siq Deside Allah Ta'ala leq sopoq malam. نلت ما نلت, Engkau telah mendapatkan kehormatan yang sangat luar biasa. Wal anamu niyam. Engkau dapatkan kehormatan itu di saat semua mata sedang terpejam. Wa ilal muntaha rufi'ta kariman wa sami'tan nida alaika salam. Wa ilal muntaha rufi'ta kariman. Ke Sidratul Muntaha engkau diangkat oleh Tuhan. Kariman, sebagai bentuk kehormatan, sebagai bentuk kemuliaan. Wa sami'tan nida alaikas salam. Dan di sana Allah Subhanahu wa Ta'ala menyambutmu dengan salam penuh penghormatan. Wa taqaddamta lis-salati fa shalla kullu man fis samai wa antal imam. Wa taqaddamta lis-salah, engkau dipersilakan maju ke hadapan. Fa shalla kullu man fis sama, selapuq penduduk langit bersap-sap di belakang beliau menjadi makmum. Wa antal imam, dan engkau ya Rasulullah dipersilakan untuk menjadi imam. Jamaah kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Peristiwa Isra dan Mi'raj Allah ceritakan di dua surat yang berbeda. Peristiwa Isra di ayat pertama dari surat Al-Isra, ada surat Bani Israil. Subhanalladzi asra bi abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sementara peristiwa Mi'raj Allah kisahkan di surat An-Najm. Lengan ayat saq pertame Deside Allah Ta'ala becerite, "Wan najmi idza hawa, ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Allamahu syadidul quwa, dzu mirratin fastawa, wa huwa bil ufuqil a'la, tsumma dana fatadalla, fakana qaba qausaini au adna, fa auha ila 'abdihi ma auha. Ma kadzabal fuadu ma ra'a, afatumarunahu 'ala ma yara, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, 'inda sidratil muntaha, 'indaha jannatul ma'wa, idz yaghsyas sidrata ma yaghsya, ma zaghal basaru wa ma tagha, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Jamaah rahimakumullah. Peristiwa Isra dan Mi'raj adalah peristiwa menembus tiga alam. Pertama alam manusia, kedua alam malaikat, ketelu alam Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, itu alamnya manusia. Selesai Deside Nabi mengimami para nabi-nabi leq Masjidil Aqsa, saq arwah tedatengang siq Deside Allah Ta'ala selapuqan, dari Nabi Adam sampai Nabi Isa. Tame bae Deside Nabi leq Masjidil Aqsa, jamaah senamian. Niki hadis sahih, terdapat dalam Sahihul Bukhari dan Sahih Muslim. Tame leq Masjidil Aqsa, dituntun oleh malaikat Jibril. Siq perhatian sekeq-sekeq wajah para nabi-nabi yang Allah hadirkan dari wajahnya Nabi Adam sampai dengan Nabi Isa, jamaah senamian. Kemudian beliau dipersilahkan untuk maju ke hadapan, mengimami salat seluruh para nabi-nabi. Niki salat dua rakaat. Niki salat sunat mutlak. Sengaq ndeqman tewajibang salat jemaah saq lime waktu, sengaq Nabi ndeqman taek jok Sidratul Muntaha, jamaah senamian. Menun selesai Deside Nabi melaksanakan salat dua rakaat di Masjidil Aqsa, maka beliau kemudian dinaikkan menuju ke atas langit. Langit pertama, teketok lawang siq Jibril, sengaq langit pertama tejagaq pintu gerbang siq para malaikat. "Man anta?" "Ana Jibril." "Wa man ma'aka?" "Ma'i Muhammad." Ie pun tebukaqang gerbang langit saq pertama. Menus terus langit kedue, langit ketelu, langit keempat, langit kelime, langit kepituq. Niki alamnya malaikat, jamaah senamian. Langit kepituq, malik taek jok atas Sidratul Muntaha, jamaah senamian. Muntaha dalam bahasa Arab arti mentok, penutuq. Ne sengaq ndeq naraq malik saq atasan, niki wah tutuq, ie pun tearanin Sidratul Muntaha. Masih Jibril menemani. Laguq menun sampai leq lawang Sidratul Muntaha. Perhatikan, jamaah rahimakumullah. Sebagaimana yang diceritakan oleh Syekh Dardir dalam kitab Dardirnya, menun yaq tame, ampure, bau teibaratang taoq dalem masjid niki adalah Sidratul Muntaha. Menun sampai leq lawang masjid, Allah berkata kepada Jibril, "Qif makanaka ya Jibril." Ndot, tengkah kanggo kamu, Jibril. Saq kanggo tame jok taoq kene, ini alamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanyalah makhlukku yang satu ini, yaitu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menun tame Deside Nabi, jamaah rahimakumullah. Maka kemudian beliau mengucapkan salam kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bunyi salamnya adalah sebagaimana bunyi lafaz tahiyat yang tiang pelungguh sami dalam baca dalam salat. Kalau menurut mazhab Syafi'i, berdasarkan hadis yang terdapat dalam Imam Muslim, bunyi lafaz tahiyatnya adalah "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Salam penuh penghormatan, penuh keberkahan hanya untukmu, ya Allah. Leq dalam Sahih Bukhari, jamaah senamian, bunyi lafaz tahiyatnya didahulukan kata lillahnya. "At-tahiyyatu lillah wassalawat wattayyibat." Salam penghormatan untukmu, ya Allah. Maka tejawab salam nike siq Deside Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Salam penuh penghormatan untukmu, wahai Nabi. Malik jawab side-side Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin." Salam penuh penghormatan kepada kami dan kepada hamba-hamba Allah saq soleh. Jamaah rahimakumullah. Kemudian malaikat-malaikat saq araq leq luah Sidratul Muntaha kemudian bertasyahud, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu," atau "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Jamaah rahimakumullah, mendekat Deside Nabi. Yang Allah ceritakan di surat An-Najm niki, "Tsumma dana fatadalla." Maka beliau mendekat. Mendekat ke arah Allah Subhanahu wa taala. "Fakana qaba qausaini au adna." Rapet gati Deside Nabi kance Deside Allah. Ampure sinampure agung. Katakanlah misal Deside Allah leq mimbar niki taoq waktu leq Sidratul Muntaha. Saat nike dalam keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah, Allah maujud bila makan. Allah itu ada, tapi tidak ada tempat khusus bagi dirinya. Malem nike, waktu nyambut Deside Nabi, beliau berada di sana. Maka Allah katakan, "Tsumma dana fatadalla, fakana qaba qausaini au adna." Nabi mendekat ke arah Allah Subhanahu wa taala sedekat-dekatnya. Jaraknya, basen Deside Allah, sejarak dua busur anak panah. Kalau boleh diibaratkan seperti dua saf niki, jamaah, au adna, kata Deside Allah, bahkan lebih dekat dari itu. Ie rapet gati Deside Allah taat Deside Nabi waktu bertemu dengan Allah di Sidratul Muntaha. Maka ketika Allah mengatakan, "Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha." Perhatikan, jamaah. "Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra." Sesungguhnya Muhammad telah melihatnya. Ende bace terjemahan-terjemahan Al-Quran, jamaah senamian. Sesungguhnya Muhammad telah melihatnya. Biase dalam kurung niki Jibril. Nazlatan ukhra, dalam bentuk yang lainnya. Ampure. Niki biasa terjemahan Al-Quran leq embe-embe, jamaah senamian. Tapi Ibnu Abbas, ahli tafsir terkemuka dari kalangan sahabat Nabi, yang ketika waktu kecilnya beliau didoakan oleh Nabi dengan dua doa, "Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil." Eh, Neneq Kaji, piaq gamaq kanak niki lemaq jari ulama dan jadikan dia seorang ulama tafsir. Beliau adalah guru dari seluruh guru-guru dan syekh-syekh ilmu tafsir, jamaah senamian. Beliau bebase bahwa yang dimaksudkan dengan "walaqad ra'ahu", sesungguhnya Muhammad telah melihatnya, bukan Jibril yang dilihatnya, tapi yang dilihatnya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampure, ampure sinampure agung, jamaah rahimakumullah, ini alamnya Allah yang sekelas Jibril pun ndeq noah tame bedait kance Deside Allah di simbol istana negara Allah yang bernama Sidratul Muntaha yang ada di atas langit sana. Jamaah rahimakumullah. Untuk napi Deside Nabi tempuh jauq-jauq side-side Allah Ta'ala jok atas langit? Tiang pelungguh sami sampun tepade wikan. Sampun tepade taoq, yaitu dalam rangka menerima perintah solat, jamaah senamian, ampura. Perintah zakat Allah titip perintahnya lewat Jibril. Perintah haji Allah titip perintahnya lewat Jibril. Perintah puasa Allah titip perintahnya lewat Jibril. Selapuq perintah, selapuq larangan, Allah titip perintahnya dan larangannya lewat Jibril. Tapi satu-satunya ibadah saq langsung Deside Allah, empuh Deside Nabi untuk langsung bertemu dan menghadap di simbol istana negara Allah di Sidratul Muntaha, hanyalah perintah solat, jamaah senamian. Niki menunjukkan bahwa perintah solat niki bukan perintah main-main. Perintah solat niki berarti perintah yang sangat luar biasa tingginya di sisi Allah. Sampai-sampai Nabi harus menerimanya di tempat yang paling tinggi dan langsung berhadapan dengan Allah di Sidratul Muntahanya, jamaah senamian. Ampura. Laguq ternyata tiang pelungguh sami umat Islam, meno kemulia, meno ketinggin ibadah saq aran ibadah solat atau sembahyang, masih lueq leq antare tiang pelungguh sami saq nyepeleang, saq ngampahang ibadah saq aran ibadah sembahyang. Tetu napi ndeq? Hah? Ampura. Deside Allah Ta'ala bebase dalam Al-Quran, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta." Salat itu, base Deside Allah Ta'ala, bagi orang yang beriman, mauquta, waktu pelaksanaannya mauquta, sudah ditentukan oleh Allah. Laguq masih lueq leq antare tiang pelungguh sami, ayat niki kita plesetkan, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauqita," bukan mauquta, jamaah senamian. Semele-mele waktu toq temele sembahyang, jamaah, ampura. Bo, Ibu, Ibu, waktu sholat subuh itu, dari semenjak fajar sodik, azan subuh berkumandang, habis ketika matahari terbit, ye taoq waktu subuh. Niki namanya mauquta. Laguq masih lueq leq antare umat Islam bukan mauquta, tapi mauqita. Piran-piran temele ngase. Jam 8, jam subuh, sembahyang subuh. Masya Allah. Araq saq meno leq deriki? Hah? Alhamdulillah, ndeq naraq leq Gombong niki. Ya, alhamdulillah. Bu, Ibu, mele side semamen de menon ngebang subuh, pun aru ngase, pun sembahyang, taek bejamaah jok masjid, mele nde? Tiang baraq side entan mangkin, mele nde? Lemaq-lemaq coba ya nggih. Jadi meno muazin kena, "As-salatu khairum minan naum." Dendeq tepes semamen. Dendeq empek semamen. Dendeq siram semamen. Cukup bisikkan satu kata di telinganya. Mene uni kene, "Kak, tiang wah suke rede andai kata ndiaq merariq malik, Pak." Ende kene meno, ibu-ibu, ampur. Berembe-rembe kelose semamen pasin belingkar. Tetu napi ndeq? Hah? Masya Allah. Ampure. Ampure jamaah senamian niki, ampure. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. Dendeq bae temaraq ayat niki, jamaah senamian. Mereka meninggalkan di belakang mereka generasi yang menyepelekan solat, yang acuh tak acuh dengan solat, yang nggak peduli dengan solat. Wattaba'us syahawat. Kalau solat sudah diabaikan, biasanya, ampura sinampura agung, biasanya orang itu akan senang mengikuti hawa nafsunya, jamaah senamian. Ampura, ampura sinampura agung. Lueq kanak bajang, kadang sin sepeleang ibadah saq aran ibadah sembahyang. Mangkin niki kita umat Islam sedang mengalami apa yang disebut dengan a lost generation. Ada satu generasi yang hilang. Niki bae saq hadir-hadir pengajian kebanyakan saq wah toaq-toaq, saq gigi-gigi wah pada rongaq. Leq ibu-ibu ni naraq bae tiang serioq saq dedare-dare, saq inges-inges. Niki saq wah gigin rongaq saq hadir. Masya Allah. Mbe lain terune dedare umat Islam, jemaah senamian? Ampura. Ampura. Perhatikan jemaah. Lueq kanak bajang. Kadang kesolah aran. Laun Zakaria aran, jamaah. Laguq Jack unin tempoh. Ike mbe pun tempoh kena Jack. Sengaq bilang malem teler. Bilang malem nginem. Bilang malem narkoba. Puniki sopoq malem saq aran Jack niki kah ise nginem teler, play. Begitu azan subuh berkumandang, ngase. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah, kemelet ke sembahyang, ngunin Jack. Dateng jek Masjid Al-Awabin. Tamen jek dalem masjid. Teketuan si imam masjid, "Jack, tumben lo kelihatan mau ngapain?" "Mau sholat." "Mau sholat apa, Jack?" "Sholat subuh." "Ente sholat subuh berapa rakaat, Jack?" "Tiga rakaat," tuh. Pemene unin tekene si imam masjid, "Jack, gua nasehatin lo, mending lo pulang saja. Keluar. Sengaq teparan masih mabuk. Sengaq baruq teketuan sembahyang subuh telu rakaat, sengaq sembahyang." Tusir langan dalem masjid. Sugul. Menon leq pintu gerbang. Bedait kance batur bajang aran Ali. Beketuan Jack tipaq Ali, "Liq, lo mau ngapain?" "Sholat subuh." "Ente sholat subuh berapa rakaat, Liq?" "Dua rakaat," unin Ali. Pemene unin Jack tipaq Ali, "Liq, gua nasehatin lo, mending lo pulang saja, Liq." "Lo kenapa?" unin Ali. "Iya," unin Jack. "Saya saja yang mau sholat subuh tiga rakaat nggak boleh, apalagi lo yang sholatnya cuma dua rakaat." Anes ndeq mam tesiliq isiq imam masjid, aruan tan uleq tu. Masya Allah, ampure. Masih lueq leq antare tiang pelungguh sami umat Islam saq sembahyang bejoraq-joraq entan. Napi contoh? Araq empat kanak bajang sembahyang bejamaah. Sekeq jari imam, telu jari makmum. Makmum saq paling kanan tengaq-tengaq sembahyang, ie batuk buit. Ie ngentut, jamaah senamian. Usim perentut. But, une. Dengah ngentut meno, si makmum saq leq tengaq. Ndeq naraq jamaq kamu sembahyang makat mengentut, batal sembahyang. Laguq nie ngeraos. Makmum saq paling kiri. Ane kamu masih makat mengeraos, batal sembahyang. Laguq nie milu ngeraos. Wo giliran imam mesaq andang bat, andang kiblat mesaq-mesaq. Napi unin jamaah senamian? Alhamdulillah, mesaq kendeq ngeraos, mesaq kendeq batal. Ampure. Niki sembahyang, sembahyang bejoraq-joraq. Araq dagang manisan, jamaah. Dateng kanak belanje, yang beli manisan aji 1000. Ie tengaq-tengaqan sembahyang, taoqn dateng kanak niki. "Pak, yaq kebeli manisan 1000, pire kebait?" Unin. Dalem angen mikir, nah, yaq ketakbir. Yaq ketakbir mene ime, berarti 10 bareh bait siq kanak ne, unin. Sengaq yaq ketakbir, Allahu Akbar. Separan aku beng 10, unin. Ayo berembe takbir. Allahu Akbar. Ande saq bait due kene, saq bait 10. Masya Allah. Ampure. Ampure, sinampure aku. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. Mereka tinggalkan generasi di belakang mereka, anak-anak yang suka melalaikan sholat, lalu kemudian mereka mengikuti syahwat. Ampure, mangkin kanak-kanak bajang jamaah senamian, isiq lueq saq sampun ngelaleang saq ibadah, saq aran ibadah sholat. Tetu atau ndeq? Hah? Ampure. Maka en malem niki tiang pelungguh sami peringati Isra dan Mi'raj Deside Nabi. Di mana Nabi menerima perintah sholat dalam peristiwa Isra dan Mi'rajnya. Berembe entan tiang pelungguh sami. Anteq masjid niki makmur dengan tiang pelungguh sami, dengan remaja-remajinya. Anteq pade rajin sembahyang, napi lagi en sembahyang subuh berjamaah, jamaah senamian. Ampure. Dendeq bae maraq sopoq cerite. Araq ustad undang ceramah leq sopoq masjid leq Mataram. Kuliah subuh jamaah senamian. Menon ceramah, mulai ceramah kuliah subuh. Sengaq saq lueqan tiang masjid dibanding saq dateng sembahyang. Napi unin ustad niki leq awal ceramah? Tiang-tiang yang saya hormati, unin. Sengaq lueqan tiang masjid kance saq dateng sembahyang. Biasakan dengan hadirin dan hadirat yang saya hormati, unin. Niki jaq ndeq. Napi unin? Tiang-tiang yang saya hormati. Pukul lueq tiang masjid, leq deriki ampure. 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, lebih 16. Tiang beketuan, mbe merbot niki Pak Taufik? Side jari merbot? Hah? Sai merbot? Ini merbot. Arang kire-kire kancen pire sembahyang berjamaah subuh leq te? Hah? Hah? Telu sap. Ketun telu sap. Telu sap ke belakang. Jangan-jangan maksud telu sap no araq kancen telu. Sekeqan imam aran Saprudin, makmum saq kedue aran Sapri, makmum saq ketelu aran Saprul, telu sap aran. Masya Allah, ampure. Ampure sinampure agung jamaah. Tiang pelungguh sami leq Indonesia niki alhamdulillah ndeq naraq musim dingin. Tiang pernah berdakwah di Eropa, di negara Switzerland, di kota Jenewa. Selama 1 bulan Ramadan tiang berdakwah di sana. Leq derike jamaah senamian, ndeq kanggo umat Islam ngebang kadu speaker suaren sugul jok ruah. Ndeq kanggo. Waktu nike saat musim dingin, salju sedang turun. Sebulan tiang di sana jamaah, ndeq tuah dengah suara azan berkumandang. Tapi luar biasanya, Islamic Center-nya, masjid-masjidnya, dakaq ndeq uah dengah dengan sembahyang, dengan ngebang, ampure. Ndeq tuah dengah dengan ngebang. Bersap-sap umat Islam siap-siap sembahyang, sendeq neman dateng waktu sembahyang. Tiang pernah berdakwah di Jepang, jamaah. Di beberapa kota, waktu tiang berada di kota Aichi, begitu juga ketika tiang berada di kota Hiroshima, termasuk ketika tiang berada di kota Tokyo di Jepang. Di sana waktu nike musim dingin, minus 5 derajat, lime kadun tetangkong, laguq tutuq nyet, jamaah senamian. Tapi begitu azan subuh berkumandang, wudu, berangkat ke masjid, berbondong-bondong umat Islam datang sembahyang. 4 bulan sendeqman corona, tiang berada di Cina, jamaah, ampure. Agustus, September tiang berada di Cina, di kota Xiamen, di provinsi Fujian di Cina. Negara komunis yang tidak mengakui adanya Tuhan, tapi di sana banyak orang Islam, banyak orang-orang yang beriman. Begitu azan berkumandang, mbih jage lengen datang umat Islam, pada berbondong-bondong melaksanakan sembahyang di masjidnya. Ampure. Kita di negara Indonesia, negara yang aman, bahkan Lombok dikenal dengan Pulau Seribu Satu Masjid. En ngebang subuh, tete langan kiri kanan julu mudi langan dengan ngebang. Laguq saq dateng bejamaah sembahyang leq masjid, baun terekeng isiq jari ime. Tetu atao ndeq? Kemales-males tedemak aiq wudu, padahal leq deriki ndeq naraq musim dingin. Leq derike salju, dingin luar biasa. Tapi luar biasa umat Islamnya, walaupun dalam musim dingin yang luar biasa, mereka berwudu, datang salat subuh berjamaah ke masjidnya. Ampure, sinampure agung jamaah rahimakumullah. Oleh karena nike, tiang tenyaq diriq tiang, tiang tenyaq pelungguh sami senamian. Silaq melalui peringatan Isra dan Mi'raj Baginda Nabi niki, tebareng-bareng makmurang masjid niki, anteq tepade lemaq tekumpulang kance Deside Nabi di sorga Allah yang abadi. Tiang tidak bisa lama-lama, karena tiang habis Isya harus menyampaikan ceramah di Masjid Dasan Cermen. Jari karena waktu Isya sudah berkumandang dan tiang bejanji leq derike ba'da Isya harus sudah berada di sana. Mangkin tengebang, Isya langsung komat, tiang minta salah satu jadi imam. Begitu salam, izin ampure sinampure agung, tiang harus meninggalkan tempat karena harus segera berada di Dasan Cermen. Itulah yang bisa tiang sampaikan, kurang lebih mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah, wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.